Ta instalando un par di neishi artificial pa shoco. Nos ta akinan hunto cu Aruba BirdLife Conservation Foundation, Iberostar, Marriott y Bucuti Antara Beach Resort. Nos tin voluntarionan di tur e propiedadnan yudando nos, studiantenan di e scol, di International School y nan juffrouwnan tambe. Na Aruba nos tin un industria y e no ta e industria turistico, pero e ta e industria di naturalesa. Entonces e ta hopi importante pa nos proteha naturalesa, no djis pa nos, pero pa futuro generacion, pa asina bishitantenan kier bin Aruba, pa nos comunidad por disfruta di Aruba. Entonces tur locual ta proyectonan di naturalesa ta algo cu ta hopi importante pa nos y pa locual nos kier aporta. Si, nos ta bay instala diferente neishi di shoco tambe na nos nature preserve, cu ta e Bucuti Antara GMC Nature Preserve na Nort. E ta bay wordo yama Parke di Naturalesa di Nort. Esey ta e proximo proyecto y despues di esey nos ta bay instala na diferente scolnan, scolnan publico, scolnan priva. E idea ta pa instala mas neishi posibel pa asina por yuda e especie di shoco na Aruba.